Mohamad Kurani, sem í dag var dæmdur í 8 ára fangelsi fyrir stórfellda líkamsárás og fleiri brot, var með dóm á bakinu þegar hann fékk dvalarleyfi hér á landi. Lögmaður hans segir að málinu verði áfrýjað. Donald Trump tilkynnti í kvöld að J.D. Vance, öldungardeildar þingmaður frá Ohio, verði varaforsetaefni hans fyrir kosningarnar í nóvember. Landsfundur repúblikana hófst í dag. Gripið hefur verið til enn frekari aðgerða til að koma í veg fyrir að hraun renni í átt að mannvirkjum í Svartsengi við Grindavík. Hæstu varnargarðarnir eru á við 7-8 hæða hús. Mótorhjólafólk efndi til mótmæla í kvöld. Farið er fram á að einhver axli ábyrgð á umferðarslysi sem varð á Kjalarnesi fyrir 4 árum. Landnámsmenn í Seyðisfirði virðast hafa stundað mikla ullarvinnslu og fínsmíði úr góðmálmum. Á 4000 gripa hefur komið þar úr jörðu, meðal annars fágætur sneldusnúður úr blýi. Gott kvöld. Mohamad Kurani var dæmdur í 8 ára fangelsi í Héraðsdómi Reykjaness í dag fyrir stórfellda líkamsárás auk annarra brota. Lögmaður hans segir að málinu verði áfrýjað. Ákæran var í 6 liðum. Tveir þeirra snéru að stórfelldri líkamsárás í versluninni OK Market við Hlíðarenda í mars. Þar var Mohamad ákærður fyrir að hafa stungið manni í andlitið og fyrir að hafa veista öðru manni sem reyndi að koma hinum til aðstoðar. Fjóri liðir ákærnar snýri svo að brotum gegn valdstjórninni. Mohamad var sakfelldur í öllum 6 ákærliðunum og dæmdur í 8 ára fangelsi. Honum er einnig gert að greiða tæpart 5 miljónir króna í sakarkostnað og rúmar 2 miljónir í miskabætur. Umbjóðandi minn er allan að hann er óhress með þessi niðurstu og við væntum þess að áfríja þessu til landsréttar. Það er svona eitt og annað sem hann vil láta að reyna á þar. Þannig að þið ætlaði áfríja? Já, það verður niðurstaðan. Mohamad kom til landsins í ársbyrjun 2017 og sótti alþjóðlega vernd. Í desember sama ár var hann dæmdur í 30 daga fangelsi fyrir skjalabrot en samt hlaut hann alþjóðlega vernd hér á landi 5 mánuðum síðar í maí 2018. Í júní 2022 var hann dæmdur í héraði í 12 mánaða fangelsi fyrir líkamsárás, húsbrot, brot gegn nálgunabanni, eignarspjöll, 5 brot gegn valdstjórninni, 2 sprengjuhótanir, skjalafals, vopnalagabrot, umferðalagabrot og 7 brot gegn sóttvarnalögum. Sú niðurstaða var staðfest í landsrétti í mars 2023 og lauk hann afplánun dómsins í lok janúar þessa árs. 2 mánuðum síðar var hann dæmdur í 14 mánuða fangelsi fyrir líkamsárás, valdstjórnarbrot, sprengjuhótun og umferðalagabrot. En brotin sem Mohamad var sakfelldur fyrir í dag áttu sér stað áður en sá dómur var kveðin upp. Hann sætir þó áfrýjun fyrir landsrétti. Dómsmálaráðherra hefur boðað frumvarp sem felur í sér að vísa megið dvalarleyfis hafa úr landi, gerist hann sekur alvarleg brot. Kristján á ekki vona því að svo verði með Mohamad nema til lagabreytinga komi. Eins og lögin gerir ráð fyrir núna, þá var það ekki valkostur. En svo er það eitthvað verið endurskoða lögin núna, þannig að það verður bara komið ljós. Þannig að það gæti orðið með lagabreytingum? Það er svo sem ómögulegt að segja fyrir mig, eins og segja það verður bara komið ljós á. Landsfundur Republikanaflokksins hófst í Milwaukee, Wisconsin kvöldmataleitið aðeins 2 dögum eftir að Donald Trump forsetaefni flokksins lifði af banatilræði á kosningafundi í Pennsylvania. Trump hefur þegar verið formlega útnefndur sem forsetaefni flokksins og tilkynnti í kvöld að J.D. Vance, öldungardeildar þingmaður frá Ohio, verði varaforsetaefni sitt fyrir kosningarnar í nóvember. Og Björn Malmquist, þú hefur nú fylgst með þessu í dag, byrjun landsþings republikana flokksins. Kom þetta val á óvart? Sko, já og nei. Vance er þetta dyggur stuðningsmaður Trump og hefur verið það undanfarin ár. En sko, hann var endar mjög gagnrýninn á Trump svona í upphafi pólitísks fyrir þess síðanefnda
Og, en hefur eins og mjög margir aðrir snúist að sveim með honum, bara mjög mikið síðustu árin og hann var til dæmis með að þeirra sem hafa tekið undir samsæriskenningar kostningarna 2020. En sko valið á varaforseta efni í Bandaríkjunum snýst oftar en ekki taktík fyrir kostningabaráttuna og kostningarnar í nóvember og vansæstis frá Ohio sem hefur oft svona verið eitt af þessum sveifluríkjum í Bandaríkjunum, þessi svona sem sveiflast milli frambjóðanda demókrata og republikana. Þótt að Trump hafi reyndar unnið Ohio síðustu tvö ár, eða sérst í tveimur síðustu kosningum. Hins vegar þá hefur vansa ekki mikla reynslu á pólitík, hann hefur setið í öldungadeildinni síðan í upphafi síðasta árs en hann er ungur og sprækur, hann er réttæflega fertur og það kemur örugglega kraftum með honum í kosningabaráttu Trumps. Mm-hmm. En það voru fleiri í umræðunni, ekki satt? Já, það var til dæmis Marco Rubio, öldungadeildarþingmaður frá Flórida, kollegi hans frá Norður Karolínu og ríkisstjóri Suður Dakota. Rubio gerir nú ekki mikið fyrir Trump af því þeir eru báðir frá sama ríki Flórida, þangað sem að Trump flutti formlega fyrir nokkrum árum síðan. Ég held að sko heimaríki Vans sé Ohio sé höfuð ástæðan fyrir þessu vali. In the hours after the shooting, we saw two distinct conspiracy theories emerge on social media platforms. One that seemed to be spread mostly by people on the left side of the political spectrum suggested that this was somehow a false flag, that former President Trump and his campaign somehow orchestrated this event as a way to garner sympathy and support from Americans. On the right, there were quite a few claims being spread by some self-professed Trump supporters that the Secret Service was slow to protect the former president, perhaps on the orders of the White House. Þessi landsfundur, hann auðvitað haldinn í skugga þess sem gerðist á laugardaginn þegar að Donald Trump lifði af skotárás. Já, og nákvæmlega það var þessi maður að tala með sjónvarpinu nú rétt á hann að sko, þessar samsæriskenningar sem fór á flug bara nokkrum mínútum eftir að tilræðið allt sér stað á laugardaginn sem kannski endurspeglar líka svona þessa skautun og þessa spennu sem er í bandarískum stjórnmálum og bandarískri svona þjóðmála umræðu þessa dagana og þessa mánuðina og ég held að sko þessi árás og allt það sem að henni fylgdi sé líka ástæðan fyrir því að það verður enn meiri stemning á þessum fundi republikanana í dag og næstu dag heldur en kannski hefði orðið og varum þó þokkalega mikil fyrir. Trump kom til Milwaukee í dag og það var gríðarlega mikil öryggisgæsla í kringum hann og fundin og verður sennilega meiri heldur en áður. Og þannig að það er svona, það má búast við bara að fundurinn, sko, hann byrjaði greinlega mjög vel fyrir Trump, hann var formlega útnefndu bara fyrir nokkrum mínútum síðan mm-hmm. og Vance var tekið með dynjandi lofataki þegar hann kom í salinn, þannig að þetta svona lítur allt saman vel út. Já, og talandi um næstu daga, fundurinn stendur fram á fimmtudag og þá heldur Donald Trump sína ræðu ávarpar fundin sem forsetaefni. Já, það er beðið með mikill eftirtekt eftir þeirri ræðu af því að Trump tilkynnti það eftir árásinn á laugardaginn að hann myndi endurskrifa ræðuna, hann ætlaði að nota hann til þess að ráðast á stefnumál Bidens, vill núna sameina þjóðina, kemur ljós hvað hann segir á fimmtudaginn, við kannski vitum það aldrei nákvæmlega fyrir að segja það, en svo eru að demokrata, þeir halda sinn landsfund í ágústum miðan næsta mánuð og þá kemur í ljós, mögulega væntanlega, búistum við að Biden verði formlega útnefndur þar sem forsetaefni demokrata. Einmitt það. Takk fyrir komuna, Björn Málkvist. Vinna er hafin við að leggja út varnargarða þvert á varnargarðin sem kemur í veg fyrir að hraun renni átt að Svartsengi. Hæstu varnargarðarnir eru komnir í 25 metra. Landsvæði í kringum Sýlingafell, norðan Svartsengis í Grindavík er þakið hrauni, enda hefur það runnið þar í stríðum straumi. Sjálft hraunið er nú í kringum 20 metrar á þykkt, en það rennur ekki bara á yfirborðinu. Og svo eru nú það sem er að gera þarna 18. til 24. júní, þá er þetta allt sem að þenjast út og þá er sem hraunströmmur undir alveg 3-5 metra sko þykkri skán, ef svo má segja, sem að bara ferðast undir þessu og lyftir þessu öllu saman upp. Það er ástæða þess að flæða fóri við garðinn rétt fyrir ofan Svartsengi fyrir tæplega mánuði. Það er bara eðlið svona hrauna, sko, þegar það er komið í þessa þykkt og með svona þykka skorpu og það er heitur kjarni þarna niðri, hann er í raun og alltaf seigur, sko, þannig að hann er alltaf að síga til. Jón Haukur segir að hraun hafi lekið fram viku eftir að síðasta gosi lauk. Til að verja stóra varnargarðin við Svartsengi og mannvirki þar fyrir hugsanlegu hraunrennsli hefur verið ákveðið að reisa tvo varnargarða nokkuð veginn þvert á þann sem fyrir er. En ef hraunið orðið það 20 metra hérna, hvað þarf þá garðurinn niður frá að vera hár og hvað er hann orðinn hár? Ja, hann er 25 metrar. Til að reyna átt okkur að því hversu hátt það er, þá skulum við kíkja þetta hús hérna fyrir aftan mig. Það er
sjö hæðir og það bil 25 metrar þegar komið upp í mæni. Tugir mættu á mótorhjólum við Korputorgi í kvöld til að mótmæla því að enginn skuli axla ábyrgð á banaslysi sem varð á Vesturlandsvegi á Kjalarnesi árið 2020. Kona og maður sem voru á mótorhjóli létust í slysinu. Við rannsókn kom í ljós að nýtt malbygg sem lagt var á vegarkaflan var of hált og uppfyllti ekki kröfur. Til að vekja athygli á máli sínu keyrði hópurinn frá Korputorgi að höfuðstöðum Vegagerðarinnar í Suðurhrauni. Það engan veginn ásættanlegt að svona alvarlegur hlutur gerist og enginn ber ábyrgð. Ef að ég hefði farið þarna upp eftir, hellt olíu á veginn og einhver hefði dáið, þá sæti ég í fangelsi núna. Það er svolítið íslenskt að það er ekki tekin ábyrgð á hlutuna, það er engar afleiðingar. Það við verðum að fara að breyta þessari hugsun, við verðum að fara að axla ábyrgð á því sem við erum að gera. Og hvort sem það þýðir einhverju að segja af sér eða ákærð eða hvað, það er ekki mitt að meta það. Bæjarstjórn Akranes ræðir að því öllum árum að starfsemi Skagans 3X verði áfram í bænum. Eitt tilboð hefur borist í hluta fyrirtækisins. Möguleiki er á að annað tilboð verði fljótlega lagt fram í þrotabú Skagans 3X að sögn Helga Jóhannessonar skiptastjóra. Eitt tilboð hefur borist í hluta fyrirtækisins frá innlendum fjárfestum frá því að það var lýst gjaldþrota í byrjun mánaðarins. Það kom frá KAP, íslensku tæknifyrirtæki, sem sérhæfir sig í kæliþjónustu. Íslandsbanki er veðhafi þrotabúsins en einnig húsnæðisins sem er í eigu fjölskyldu Ingólfs Árnasonar, stofnanda Skagans 3X. Fyrirtækið seldi hann 2020 til þýska fyrirtækisins Bater. Haraldur Benediktsson bæjarstjóri Akraneskaupstaðar segir gríðarlega mikilvægt að fyrirtækið haldi starfseminni í bænum. Yfir 100 ára saga sé að baki og mikil þekking og mannauður sem mikilvægt sé að halda innan bæjarins. Bæjarvöld munu einskis láta ófreistað að svo verði og geta stutt með skipulagsvaldi sínu endurreisn fyrirtækisins á Akranesi. Afgönsk flóttakona sem keppir í breakdansi á Ólympíuleikunum í París var það að æfa sig í leyni því talibanar vildi ekki að konur dönsuðu. Hún segist ekki hafa flúið Afganistan af ótta við talibana heldur til þess að láta draum sinni rætast. Þetta er Manisha Talas, hún er 21 árs frá Afganistan og hefur æft breakdance síðan hún var 17 ára. Þá sá hún myndskeið af breakdansi á samfélagsmiðlum, leitaði að fleiri slíkum og heillaðist. Hún leitaði upp í klúb sem kennir þetta. Bíke, ai persona, 55 chico, io solo chica. Entonces, dijo conmigo que porque yo no, porque una chica no puede hacer eso. Á þessum tíma voru talibanar ekki komnir til valda í Afganistan, en þeir létu samt í ljós óanægju sína með að kona væri að stunda þessa íþrótt. Ellos no le gustan que una chica va a bailar. Bueno, yo creo que no es bailar, es deporte. Ellos van a decir algo, van a hacer bomb en cerca de nuestro club. Klúbnum var þá lokað og Manisha æfði þá heima. En þegar talibanar tóku völdin í Afganistan 2021, var hún í hópi 100 afgana sem voru fluttir til Spánar með herflugvélum. Nú æfir hún af kappi þar, nokkuð sem hún getur ekki gert í heimalandinu. Ahora las chicas no pueden hacer nada. No pueden salir de casa, no pueden estudiar, no pueden nada. Manisha hefur nú fengið keppnisrétt fyrir lið flóttamanna á Ólympíuleikunum í París sem hefjast síðar í mánuðinum. Þetta eru fyrstu leikarnir þar sem breakdance er keppnisgrein. Og þetta er ástæðan fyrir því að hún flúði Afganistan. Estoy aquí porque quiero llegar a mi sueño, no porque yo tengo miedo. Fornleifafræðingar ljúka í sumar við að grafa upp landnámsskála fyrstu íbúa Seyðisfjörðar. Mikill fjöldi gripa hefur fundist sem bendir til stórtækrar ullarvinnslu. Þetta er fimmta og síðasta sumarið sem grafið í firði á Seyðisfirði en þar hafa nú fundist margir skálar byggðir hver ofan á annan, fjórir eða jafnvel fimm svo kallaðir fasar. Efstur og yngstur er skáli frá 1100 sem fór undir skriðu og var því ríkur af gripum. Samanlagt úr öllum skálunum og ruslahaugnum við þá hefur fundist gríðarlegur fjöldi muna. Þegar við komum á staðinn var þessi skrautlega perla nýkomin úr jörðu. Ég held að sé á 4000 gripi sem eru frá tímabili 940 til 1150. Þannig að það er ótrúlegt gripasafn og brýnin eru þeim svona 160 og við erum komið með 50 taflmenn og 45 snældusnúða,
140 perlur. Það bara er hérna ótrúlega mikið af gripum sem er að finnast hérna í skálanum. Þessi hérna snældu snúður, hann úr blýi. Það hafa nú bara fundist 7 á Íslandi áður. Hann mjög þungur og það sko þyngdin skiptir máli hvað þráðurnir verða fínir. Allur þessi fjöldi af snældusnúðum, kljásteinum og nálarbrínum gefur til kynna mikla ullarvinnslu og talið að eitt rýmið hafi verið vefjarstofa. Einnig hefur fundist mikið af brotum úr deiglum sem benda til fínsmíði úr góðmálmi ef til vill framleiðslu á nálum og skarti. Snemma í uppgreftrinum fundust kuml þar á meðal eitt bátskuml. Hluti skálans átti upphaflega að fara undir varnargarð sem í smíðum en garðinum var hnikað til svo skálinn fengi að standa. Og það þá hugmyndir að reyna hérna varvitan, hafandi sýnis. Það svona endurgeran með þeirri þekkingu sem við höfum aflað hérna á síðustu árum hvernig húsakosturinn hefur verið. Þetta náttúrulega svo mikilvæg hluti af sögu Seyðisfjarðar. Þetta eru fyrstu íbúarnir í Seyðisfirði. Þeir byggu hérna. Talið að tugir þúsunda séu nú í miðborg Madridar til að fagna spænska landsliðinu sem sigraði Englendinga í úrslitaleik Evrópukeppninnar í gærkvöld. Liðið kom til Madridar fyrir í dag, fékk móttöku hjá konungsfjölskyldunni þar á eftir hjá Pedro Sánchez, forsætisráðherra Spánar og fór svo í langa ökuferð í gegnum miðborgina niður á Sibeliustorgið þar sem sigurhátíðin nær hámarki í kvöld. Aftur hingað heim, íbúa og vegfarendur í miðborg Reykjavíkur raki í rogastans í dag þegar hafist var handað við að mála yfir veggmynd á húsinu sem hýsti eitt sinn verslun Guðsteins Eyjólfssonar. Veggmyndin hefur verið kennileiti árabil en reglubundið viðhald var til þess að mála þar yfir hana. Verslun Guðsteins flutti úr miðbænum í mars eftir að hafa verið óslitið á laugaveginum síðan 1929. Eigandi verslunarinnar sem flutti í húsnæði Guðsteins segir veggmyndina verða setta upp aftur. Það bara búið að vera suma viðhald á húsinu, búið að vera að mála allt og alla glugga og gera fallið og fín. Þannig að veggmyndin, þetta bara eðlilegt viðhald. Það þarf bara að mála vegginn og gera hann fallegan en það búið að gera allar ástafanir þannig að hægt sé að koma honum aftur í upprunalegt horf. Fólk leggur ýmislegt á sig til að bæta einn heilsu og auka líkamlegan styrk. Sumir fara til dæmis á í jóka og upplásnu bretti á Hvaleyrarvatni. Ok, við komum okkur fyrir á fjórum fótum og við ætlum að rétta úr hægri fótlegg, stinga hægra tábergi niður í brettið, lyftum vinstri handleggu upp. Sko, María, nú láta flestir sér nægja að stunda jóka bara á öruggum grunni en við erum að því út á miðju Hvaleyrarvatni, hvernig stendur eiginlega á því? Sko, SUP-jóka inniheldur ótrúlega mikið af mikilvægum þáttum. Þetta er rosalega góð styrktarþjálfun eða styrktaræfing og við erum að vinna mikið með jafnvægi okkar. Og hérna svo er þetta ótrúlega hérna þarf að komast í ótrúlega gott svona núvitundar ástand. Já. Þannig að þú getur ekki hugsað mikið annað en það sem þú ert að gera nákvæmlega núna. Einmitt. Mikil einbeiting í að halda jafnvægi. Já. En er þá ekkert fólk ekkert að lenda í því bara að hrynja í vatn eða? Það gerist. Já. Og það er oft gott bara að klára það af. Já, já. Hérna. Og það er ekki það því. Nei. Að móta þetta. Já, að móta þetta. Maður bara blotnar í vestafall aðeins. Já, já. Við erum í þurrgölum, þannig að það allt í góðu. Og hvað kemur eiginlega til að þú fórst að taka upp á þessu? Herri, ég sem sett var að læra jóka fyrir 3-4 árum og á sama tíma þá er ég að kynnast SUP-brettunum og er eignast mitt fyrsta SUP-bretti og fer síðan að skoða svona að gera þetta saman. Og mér finnst þetta bara svo frábært að geta sameinað þetta tvennt. Jóka og síðan bara vera út í náttúrunni og sérstaklega hér með trén og fuglasöngin og vatnið og... Einmitt. Já, ég færi bara einbyttu með að ég halda jafnvægi hérna og við segjum þetta gott á Hvaleyrarvatni. Takk fyrir það. Það var fínasta veður í Hvaleyrarvatn og það var sólríkt um mest alland í dag og náði hiti hæst í 26 innsveitum norðaustanlands. Á morgun verður vindátt að megninu til austlæg og gera spárað fyrir meiri skýjahulu yfir landinu og þá sérstaklega austan og sunnanlands. Hámark síti verður þó væntanlega svipaður áfram og með hæstu gildin á Norðurlandi. Theodór Freyr Herrásson veðurfræðingur fer yfir veðurhorfur næstu daga að loknum íþróttafréttunum sem að Helga Margrét Höskuldsdóttir fær okkur í kvöld.
Íslenska kvennalandsliði fótbolta spilar sinn síðasta leik í undankeppni EM 2025 gegn Póllandi á morgun. EM-sæti er nú þegar í höfn en sigur getur einst mikilvægur upp á styrkleikaröðun þegar að mótinu kemur. Argentínumenn urðu í nótt Suður-Ameríkumeistarar í fótbolta í annað sinn í röð og 16. skipti alls. Ekkert lið hefur unnið titilinn oftar. Og botnliðin strýttu FH og IA í síðustu leikjum 14. umferðar bestu deildar Karla í kvöld. Þetta á fleira til í íþróttum hér rétt á eftir. Þá ætlum við að rifja það sem helst í fréttunum. Mohamed Kurani, sem í dag var dæmdur í 8 ára fangelsi fyrir stórfellda líkamsárás og fleiri brot, var með dóm á bakinu þegar hann fékk dvalarleyfi hér á landi. Lögmaður hans segir að málinu verði áfrýjað. Donald Trump tilkynnti í kvöld að J.D. Vance, öldungardeildar þingmaður frá Ohio, verði varaforsetaefni hans fyrir kosningarnar í nóvember. Landsfundur republikana hófst í dag. Gripið hefur verið til enn frekari aðgerða til að koma í veg fyrir að hraun renni í átta mannvirkjum í Svartsengi við Grindavík. Hæstu varnargarðarnir eru á við 7 til 8 hæða hús. Mótorhjólafólk efndi til mótmæla í kvöld. Farið er fram á að einhver axli ábyrgð á umferðarslysi sem varð á Kjalarnesi fyrir 4 árum. Landnámsmenn í Seyðisfirði virðast hafa stundað mikla ullarvinnslu og fínsmíði úr góðmálmum. Á 4000 gripa hefur komið þar úr jörðu meðal annars fágætur snældur snúður úr blýi. Og næstu fréttir verða í útvarpi klukkan 10 í kvöld, vefurinn rúf.is, hann er uppfærður allan sólarhringin, við minnum á rúf appið og að hægt er að hafa samband við fréttastofuna og senda ábendingar á fréttir@rúf.is. En þessum fréttatíma lokið, verið þið sæl. Eftir glæstan sigur á Þýskalandi er EM-sætið í höfn hjá kvennalandsliðinu í fótbolta. Einn leikur er þó eftir og á þriðjudag sækir Ísland Pólland heim í lokaleik undankeppninnar. Pólland-Ísland í undankeppni EM 2025 í fótbolta. Þriðjudag klukkan 5 og stofan frá 5:30 í beinni á RÚV. Ekki taka skjáhættuna. Settu símann á akstursstillingu. Sjóvá og samgöngustofa. Láttu innkaupin koma þér á óvart með vildarpunktum Icelandair. Það styttist í hápunkt íslenska golfsumarsins. Íslandsmóti í golfi fer fram á Hólmsvelli Leiru hjá golfklúbbi Suðurnesja og verður að sjálfsögðu í beinni á RÚV. Íslandsmótið í golfi 19. til 21. júlí á RÚV. Áður en ég fer að spila æfingarhring, þá er ég mikið að skoða hvernig grínin eru og hvar ég get verið í kringum grínin. Það svona aðal planið mitt. Láttu innkaupin koma þér á óvart með vildarpunktum Icelandair.